Всем привет! Мы продолжаем изучение хакасского языка онлайн, и наша тема сегодня — глаголы прошедшего времени. Тема «Сегодня утром». Пӱӱнгі иртен. Пӱӱн — сегодня. Пӱӱнгі буквально переводится сегодняшнее утро. Иртен — утро. Пӱӱн 6 часта турғам. Пӱӱн — сегодня, 6 часта — в 6 часов, турғам — встал, поднялся. Турған, смотрите, вот каким образом образуется глагол. Тур — вставай, турған — встал, поднялся. Если мы употребляем с первым лицом, местоимение первого лица, мин, турғам, получается, вот этот звук «н» выпадает и остаётся «м». Вместо него встаёт «м». Турғам. Да, вот это нужно запомнить. Ну и по этой аналогии мы выстраиваем все остальные глаголы. Ызых чирзер пар килгем. Здесь сложный глагол пар кил, сходи. Пар килгем — я сходил. Ызых буквально священный, чир — земля, да. Ызых чирзер, ну, это как бы не напрямую, не в прямом смысле священная земля, а это некоторые иносказания. Ызых чирзер пар килгем. Другой вариант — тасхарлирға пар килгем. Это бытовое деревенское. Тасхар — на улицу, сходил на улицу, да. Туалетсер пар килгем тоже употребляется, в туалет сходил. Дальше. Анаң ваннада чуунғам. Анаң — потом. Ваннада — в ванной, да. Чуун — мойся, чуунғам — я мылся. Потом в ванной мылся. Сырай чуунғам. Сырай буквально лицо. Тістер аарлаам. Аарла — чисти. Аарлаам, тут примыкает аффикс -ам, поэтому два «а», и «н» замещается вот этим аффиксом первого лица. Тістер аарлаам. Чистил зубы. Сазымны хурутхам. Хурут — суши. Хурутхам — я сушил. Сас, сас — волос. Тут сазым — мой волос, сазымны — мои волоса. Сушил свои волосы. Сырланғам. Буквально переводится сырла — крась. Сырланғам — я красился или я красилась, да? Накладывала косметику. Обычно женщины говорят сырланчам — я крашусь, сырланғам — красилась, да? Чіҷең ниме тимнем. Тимне — готовь. Ем — аффикс прошедшего времени -ен. Вот тут разбирается. Тимнеен, да, поэтому два «е». И «н» выпадает, если мы примыкаем, то есть если местоимение первого лица. Чіҷең ниме тимнем. Готовил еду или готовила еду. Яблах харғам. Хар — жарь. Харғам — жарил. Картошку жарил. Чей хайнатхам. Хайнат — кипяти. Хайнатхам — кипятил. Чей — чай. Паланы усхурғам. Усхур — буди. Усхурғам — будил. Пала — ребёнок. Паланы — ребёнка. Будил ребёнка. Школа тимнем. Тимне — готовь, тимнем — готовил. Школа, школа, школа — к школе готовил. Аны — его, её. Аны школа тимнем, его готовил к школе. Сӧбіремнең хада азыранғам. Азыран буквально ешь. Азыранғам — ел. Я ел. Хада — вместе. Сӧбіре — семья. Сӧбірем — моя семья. Сӧбіремнең хада — вместе моей семьёй. Вместе вот хада, я уже тут говорил. Кушал вместе с семьёй. Вот такие вот глаголы прошедшего времени: нағаан, ген, хаан, киен, аан, ен. Тут все виды, ну, имеется в виду, основные формы представлены. Дальше мы зачитаем статью из газеты «Хабар». Это сообщение за 2 октября 2019 года. «Айланыс» ансамбль «Орёл и решка» кӧзідігде. Хакасияда чорыхтарға. Так, ещё раз медленно я буду читать, зачитывать медленнее, да. Хакасияда чорыхтарға чарыдылған «Орёл и решка. Россия» кӧзідігні суурғаннар. Проект 2018 чылдаң чуртасха кирілче. Амды аның ікінҷі сезоны парча. Пӱӱл проекттің пір кӧзідии республикабысха чарыдылған. Хакасиядаңар кӧзідігні Мария Горбаньнаң Мария Миногарова апарғаннар. Оларны пістің чонның кибірлерінең, культуразынаң «Айланыс» ансамбль таныстырған. Кӧзідігні суурчатхан ӧме Хакасияның ӧӧн музейінде Асхыс аймаанда пол килген. Тӧреен чирібістеңер сығарысты, тӧреен чирібістеңер сығарысты «Пятница» телеканалда 19 ноябрьда кӧріп аларға чарир. А теперь построчный перевод. «Айланыс» ансамбль. Понятно, ансамбль «Айланыс», да, «Орёл и решка» кӧзідігде. Кӧзідіг буквально показ, передача. Кӧзідігде в передаче. Хакасияда чорыхтарға чарыдылған «Орёл и решка. Россия» кӧзідігні суурғаннар. Суурған снимал. Суур снимай, суурған снимал. Суурғаннар снимали. Снимали что? Кӧзідігні. Передачу снимали. Передачу какую? Чарыдылған, посвящённую передачу. Чему посвящённая? Чорых. Чорых буквально путешествие. Чорыхтарға путешествиям. Где снимали? Хакасияда, в Хакасии. В Хакасии путешествиям посвящённую «Орёл и решка. Россия» передачу снимали. Проект 2018 чылдаң чуртасха кирілче. Кирілче, киріл, вводись, кирілче, вводится. Чуртас, жизнь, чуртасха, в жизнь вводится. Что вводится в жизнь? Проект. Чылдаң, что означает чылдаң? Год, чыл, год, чылдаң. Из этого года, даң это исходящий аффикс. То есть с 2018 года, получается. Проект с 2018 года в жизнь вводится. Амды аның ікінҷі сезоны парча. Парча, пар иди, парча идёт. Сезон идёт. Сезоны, его сезон. Ікінҷі, второй, ікі, два, ікінҷі, второй. Второй сезон идёт. Аның, его, или вот, да, проекта второй сезон идёт. Амды, сейчас. Сейчас его второй сезон идёт. Это буквальный перевод. Амды аның ікінҷі сезоны парча. Пӱӱл проекттің пір кӧзідии республикабысха чарыдылған. Чарыт буквально освещай. Чарыдылған был посвящённый. Республикабыс, это наша республика. Республикабысха, нашей республике было посвящено. Чарыдылған было посвящено. Прошу прощения, я тут немножко не так перевёл, да. Что было посвящено? Кӧзідии. Кӧзідіг передача, помните, да? Кӧзідии передача, его передача, передача проекта, проекттің. Пір, одна передача из проекта, проекттің. Пӱӱл в этом году. Получается, пӱӱл в этом году проекттің, из этого проекта, пір кӧзідии, одна передача, республикабысха, нашей республике чарыдылған, была посвящена. Дальше. Хакасиядаңар кӧзідігні Мария Горбаньнаң Мария Миногарова апарғаннар. Апар, буквально введи, апарған, вводил, апарғаннар, вели. Кто вела? Мария Миногарова апарғаннар. Вместе с Марией Горбаньнаң. Горбаньнаң — это вместе. Получается, Мария Миногарова с Марией Горбань вели. Что вели? Кӧзідігні. Эту передачу. Хакасиядаңар, о Хакасии. Даңар — это предлог о. Хакасиядаңар, о Хакасии. О Хакасии передачу с Марией Горбанью Мария Миногарова вели. Далее. Оларны пістің чонның кибірлерінең, культуразынаң «Айланыс» ансамбль таныстырған. Таныстыр, буквально знакомь. Таныстырған — знакомил. Кто знакомил? «Айланыс» ансамбль. С чем он знакомил? Культуразынаң, с культурой знакомил. Ещё с чем? Кибірлерінең. Кибір — буквально традиция. Кибірлер — традиции, кибірлерінең — традициями. Чьими традициями? Чонның. Чон — буквально народ. Чонның, народными традициями. Так. Ансамбль знакомил, таныстырған. Кого? Оларны, олар — они, оларны — их. Ну и тут пістің чонның, пістің — наш, нашего народа традициями, культурой ансамбль «Айланыс» знакомил. Кӧзідігні суурчатхан ӧме Хакасияның ӧӧн музейінде Асхыс аймаанда пол килген. Пол килген, пол кил — побудь, побывай, да. Пол килген — побыл. Побыл кто? Ӧме. Или что? Ӧме, да, группа. Какая группа? Суурчатхан ӧме. Суурчатхан — снимающий. Ӧме — группа. Что снимающая? Кӧзідіг — передачу. Кӧзідігні — эту передачу. Снимающая группа. Хакасияның ӧӧн музейінде. Давайте разберём. Музейінде. Музей, музейінде. В музее. Ӧӧн — главный. В главном музее Хакасияның, Хакасии, в главном музее, где? Асхыс аймаанда, в Аскизском районе, аймах — район, аймаанда — в районе, пол килген, побыл. Итак, кӧзідігні суурчатхан ӧме, передачу снимающая группа, Хакасияның ӧӧн музейінде, Хакасии главном музее, Асхыс аймаанда, в Аскизском районе, пол килген, побыл. Это дословный перевод фразы. Дальше. Тӧреен чирібістеңер сығарысты «Пятница» телеканалда 19 ноябрьда кӧріп аларға чарир. Кӧріп ал. Посмотри, кӧріп ал. Кӧріп аларға — инфинитив. Кӧріп аларға — посмотреть, чарир — можно. Посмотреть можно. Когда? 19 ноябрьда. 19 ноября. Где можно посмотреть? Телеканалда. В телеканале. В каком? «Пятница». В телеканале, да. Что можно посмотреть? Сығарысты. Сығарыс — выпуск. Сығарысты — этот выпуск. Этот выпуск о чём? Чирібістеңер. Чирібіс — наша земля. Чирібістеңер — о нашей земле. Тӧреен. Это буквально тӧреен — это рождённый, да. Но смотрите, тут я перевёл буквально каждое слово, но в хакасском языке тӧреен чир означает родина. Тӧреен чир. Тӧреен чирібіс — наша родина. Тӧреен чирібістеңер — о нашей родине, передачу сығарысты. В «Пятнице» телеканале 19 ноября посмотреть можно. Вот таков дословный перевод. Далее переходим к нашим хакасским загадкам. Загадка следующая. 100 хойым суға кірді, 100-те япсах соонаң кірді. Разгадка. Ӱгре кӧсче чарбас алғаны. Так, что же тут имеется в виду? 100 — буквально 100. Хойым, хой — овца, хойым — мои овцы. Суғ — вода, суға — в воду. Кір — входи, кірді — вошло, вошли, да. 100 хойым суға кірді. 100 моих овец в воду вошли. Дальше. 100-те апсах соонаң кірді. 100-те — имя человека, апсах — старик. Старик 100-те соонаң — Потом, впоследствии, за ними переводится, соонаң кірді. Кірді, зашёл, да, за ними зашёл. И что это означает? То есть ӱгре кӧче чарба салғаны. Ӱгре буквально суп. Ӱгре в суп. Кӧче чарба — это у нас ячменная крупа. Кӧче чарба. Салғаны — закладывание. Да. Ну и вот, смотрите, смысл в том, что когда варится суп, закладывается вот эта вот ячменная крупа, и она размешивается мешалкой. Вот мешалка, образ мешалки — это чӱстей апсах, да. А вот эта крупа — это 100 овец. Вот как бы такая аналогия. И вот эта аналогия, по этой аналогии загадывается сказка. Ну и тут перевод: «Кинулись в воду 100 овечек сходу, чӱстей дед за ними вослед». Заварка супа ячменной крупой. Это уже русский перевод, да. Ну вот, таким образом мы сегодня рассмотрели три блока. Первое — это глаголы в прошедшем времени на формы ған-ген, хан-кен, ан-ен. Самое главное, из сегодняшнего видео вы должны запомнить вот эти вот фразы прошедшего времени, эти глаголы. Ну, на сегодня этого видео достаточно, думаю. Спасибо за внимание. С вами был Сибдей Том. Подписывайтесь на канал и приглашайте людей на курсы «Хакасский язык онлайн».